Aloha kākou e nā hoa a puni ka honua, nā hoa aloha iā, nā hoa aloha iā Iesū, nā hoa um, puni ka heluhelu Paipala, ʻo ʻoe pū me mākou i kēia lā, aloha nui kākou. Uh, kēia lā, aia kākou ma ka pule hope o Iulai a me nā lā mua o ʻAukake, nā one e hoʻokele i ka haʻawina mahalo nui kona hoʻomākaukau piha, a ʻoiai uh, māua wale nō kēia lā, mahalo, mahalo i ko ʻoukou komo pū ʻana me māua i kēia lā. Um, e nānā ana kākou i, i nā puke ʻelua ʻo ʻEzera me Nehemia kēia lā. A me ia manaʻo e noi kākou uh, i ka ʻUhane e komo pū me kākou a naʻu, naʻu ia pule. ʻAuhea ʻoe e ka Makua lani, a nui ko mākou mahalo i kēia hui ʻekalesia ʻana i mea e hoʻomana aku ai iā ʻoe, i mea e mililani aku iā ʻoe no nā pōmaikaʻi he nui ma ke kālailai ʻana, ma ka noʻonoʻo ʻana, ma ka mihi ʻana. Iā mākou e aʻo ana no kou aloha a me nā mea, nā mea e hoʻoholomua ai i ka hana ma ka honua nei. ʻO ʻoe pū me Meone, iā ia i hoʻomākaukau no kēia haʻawina, nāu nō e hōʻike aku i nā huaʻōlelo e hāpai mai ai iā mākou ma kēia wā. Nui ko mākou mahalo no ka ʻenehana e hui e hui pualu ai penei, a ʻo ʻoe pū me mākou i kēia wā, e ke Akua, ma ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū ka Haku. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui. ʻO ia. Aloha mai kākou. E like me ka ʻōlelo a Kaipo, ʻo kēia ka pule hope o ka mahina ʻo Iulai, a laila, eia nō nā lā no ka pule, ka lā 27 a i ka lā ʻelua o ʻAukake. A ʻo ka haʻawina o nā puke ʻO kēia haʻawina, ʻo ia nō ʻo ʻEzera a me Nehemia, nā mokuna ʻekahi, a laila ʻekolu a ʻehiku no ʻEzera, a no Nehemia nā mokuna ʻelua, ʻehā a i ʻeono, a me ʻewalu. Akā, e kālele ana ma luna o ka moʻolelo o Nehemia i kēia lā, a ʻo ka manaʻo nui no kēia haʻawina, ʻo ia hoʻi, he hana nui kaʻu e hana nei. No laila, E hōʻike aku wau i kēia ʻano kiʻiʻoniʻoni, a me ka manaʻolana, hiki iaʻu ke haʻi i ka moʻolelo i ka wā like o ke kiʻi, no laila, e holomua kākou. ʻO kēia ʻo Nehemia, no Iuda ʻo ia, a noho ʻo ia ma Peresia. A pili ʻo ia me ka mōʻī ʻo ʻAretasaseta. A hilinaʻi ka mōʻī kāne iā ia, a ma kēlā wā ua pilikia ma Ierusalema kona mau kānaka, nā poʻe o Iudea, a laila, o Iuda, a laila, a ua pilikia nā nā paia, ua pau, ua wāwahi ʻia, ʻaʻole i kūkulu hou. A no laila, ua makemake ʻo Nehemia e hana, e kūkulu hou, a ʻoiai ua pilikia nā poʻe ma Ierusalema, Ierusalema, kala mai. No laila, ua pule ʻo ia i ke Akua, noi ʻo ia i ke kōkua. No laila, ʻo ke kōkua kākoʻo ka mōʻī iā Nehemia, a ua hoʻomaka lākou e kūkulu. Akā, nā poʻe ʻē aʻe, ua ʻano hoʻohenehene lākou i nā kānaka e kūkulu ana i kēlā paia. No laila, ua pule ʻo Nehemia, a ua haʻi i kona mau hoa e kūkulu ana me ia, mai makaʻu holomua, a Mai hoʻolohe i ka hana maʻalea. Waiho e hilinaʻi iā Iesū. No laila, ua kūkulu lākou i ka paia i loko o 52 mau lā, ma muli o kona hilinaʻi i ke Akua. A laila, e heluhelu ana māua ʻo Kaipulani i nā paukū I hōʻike ʻia kēia ʻano pilikia, ka hoʻohenehene ʻana o nā kānaka, no ka mea ma ko mākou mau ola, pēlā nō, hoʻāʻo i kekahi manawa hoʻāʻo mākou e holomua, hoʻāʻo mākou e hana maikaʻi, akā, aia ka kepolo diabolo ma ka ʻaoʻao, ʻae? Um, hoʻāʻo ʻo ia e ʻano hoʻokū i ka hana maikaʻi i nā manawa a pau. Um, hoʻomanaʻo wau me he mea lā he kanaka a i ʻole he, he mea hana maʻalea ʻo ia, hana ʻāpiki ʻo ia. ʻEā? No laila, hoʻomanaʻo wau iaʻu i hele hoʻomākaukau ʻo wau a me kaʻu kāne, kalaiwa māua i um, ka hale le, ka hale laʻa i kekahi lā. A laila, ua hoʻomaka māua e ʻano namunamu hakakā. Huhū wau, ʻōlelo wau, Hoʻohuli ke kaʻa, mamake wau e hoʻi i ka hale. Akā, mahalo ke Akua ua hoʻouna ʻo ia i ka ʻānela i kaʻu kāne a haʻi iā ia, ʻaʻole. No laila, ua ʻano pau ka pilikia ma waena o māua, ua holomua i ka hale laʻa a ua maikaʻi. ua maikaʻi. No laila, ua ʻike paha i ka hana ʻāpiki, hana maʻalea i loko o kēia mau paukū. E Kaipo, hiki iā ʻoe ke heluhelu i nā paukū ʻelua ma mua, um, ma ke kolamu mua? No ka mea, hoʻomakaʻu mai lākou a pau iā mākou, ʻī aʻela, E kuʻu ʻia aku ko lākou mau lima mai ka hana aku i paʻa ʻole ia, akā, ʻānō, e hoʻoikaika mai ʻoe i koʻu mau lima. A laila komo akula wau i loko o ka hale o Semaia, ke keiki a Delaia, ke keiki a Mehetabeʻela, ka mea i pani paʻa ʻia ma loko, a ʻī maila, E hoʻākāka pū kākou ma ka hale o ke Akua, i waenakonu o ka luakini, a e pani kākou i nā puka o ka luakini, no ka mea, e hiki mai auaneʻi lākou e pepehi iā ʻoe, i ka pō nō e hiki mai ai lākou e pepehi iā ʻoe. A ʻī akula au, E hoʻoheʻe wale anei ke kanaka me aʻu nei? ʻO wai hoʻi ka mea e like me aʻu nei e komo i loko o ka luakini i ʻole i ola ia? ʻAʻole au e komo. A ʻike ihola au, aia hoʻi, ʻaʻole i hoʻouna mai ke Akua iā ia, akā, ua haʻi kūʻē maila ʻo ia ia ʻōlelo iaʻu, no ka mea, ua hoʻolimalima ʻo Tobia lāua ʻo Sanebalata iā ia. No laila, kēia mau kānaka ua hoʻāʻo lākou e hoʻopilikia i nā kānaka e kūkulu ana i kēia paia no ka mālama no ka palekana o Ierusalema. Akā, ua hoʻāʻo e haʻi iā Nehemia e komo a e hana kēia, akā, ma kēlā paukū a e huikala mai iaʻu, ʻo kēia ma ka mokuna ʻeono o Nehemia, nā paukū ʻeiwa a i 12. No laila, ma ka paukū 11, ʻōlelo Nehemia, ʻO wai hoʻi ka mea e like me aʻu nei e komo i loko o ka luakini? I ola ia, ʻaʻole au e komo, a laila ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole i hoʻouna mai ke Akua iā ia. Ua ʻike ʻo Nehemia, ʻaʻahe mea i hoʻouna iā ʻoe e haʻi iaʻu e hana i kēia. No ka mea, ma laila, inā hana ʻo ia kēlā, he hana hewa. ʻAʻole maikaʻi, ʻaʻole um, pono. No laila, ua ʻike ma muli o kona hilinaʻi, ma muli o kona paulele i ke Akua, ua ʻike ʻo ia, a, ʻaʻole. kēia ka hana a ke Akua, ʻaʻole wau e hoʻolohe ana. No laila, ma muli o kona hoʻolohe ʻole iā lākou, a ua kō wikiwiki i koʻu manaʻo, ʻaʻole wau ʻike ma ka wā o kēlā lā, akā nānā wau i ke kūkulu ʻana o nā hale ma ʻaneʻi, ʻaʻole paha e kūkulu ana i loko o 52 mau lā. Akā, ua pau i loko o 52 mau lā ka hana. No laila, he, he, he moʻolelo nani kēia. He moʻolelo e hōʻike i ka hana nui. Ua hana nui ʻo ia. Um, ma muli o kona makemake o kona ʻiʻini e ʻike i ka maikaʻi o kona mau poʻe o Iuda. ʻAe, no laila, ua ʻike ʻo ia i kekahi pilikia, ua huli ʻo ia pule i ke Akua, ua hoʻouna ʻo ke Akua i ka, uh, i ke kōkua, A ua ʻike ʻia i loko o ke kōkua ʻana o ka mōʻī, ua kākoʻo ka mōʻī iā ia. A ua holo wikiwiki ka wikiō, no laila, ʻaʻole wau i walaʻau wikiwiki me ka wikiō, akā ua hoʻouna ka mōʻī i nā lako kūpono no ke kūkulu ʻana i kēlā paia. A laila, No ke aha lā paha i kōkua ʻo ke Akua i loko o kāna mau kōkua? No ka mea, ua pono. Ua pono ʻo Nehemia e hana i kēia no ka hoʻoholomua ʻana o ka hana a ke Akua. E like me ka ka inoa o ka haʻawina, he hana nui kaʻu ʻO wai lā ʻo kaʻu, ʻo Ies, ʻo ke Akua? He hana nui kaʻu e hana nei. No laila, ʻo ka hana a Nehemia, he hana nui. A ʻaʻahe mea e, ʻaʻahe mea e hoʻokū e he, he ālaina paha i ka hana a ke Akua. Inā makemake ʻo ke Akua i kāna hana e holomua, e ʻimi ana i ala, a e akamai ana nā kānaka. No laila, he aha lā, he aha lā kāu hana nui? Kāu hana nui? ʻae, e hana nei no ka holomua ʻana o ke Akua. A pehea i hiki ai iā ʻoe ke holomua a ʻonipaʻa i loko o ka pilikia paha, i nā pilikia, pilikia ʻole, ke lalau ʻia ka noʻonoʻo, ʻae? So pehea, pehea i hiki ai iā ʻoe ke holomua a ʻonipaʻa, ke lalau ʻia ka noʻonoʻo, ka hana, ka holomua ʻana o ka hana a ke Akua, ka holomua ʻana o ka hana nui a ke Akua. Tī, he manaʻo kou? Oh, he nīnau maikaʻi loa kēia no ka mea, nui ʻino nā mea e lalau ana ka noʻonoʻo kēia mau lā, ʻeā, ka ke kelepona, ke kamepiula. And ʻaʻole paha ia he, he hana waiwai ʻo ka nānā death scrolling, ʻeā, ma ka lolelole ʻana ma ke kelepona, ao ka pō, pō ke ao, ʻaʻohe pau o kēlā, he lolelole mau ma ke kelepona. Uh, I mean, ʻImo ka maka, hala ʻelua paha hola. No laila, nui nā mea e lalau ana ka noʻonoʻo ma nā ʻano pōʻaiapili like ʻole o ka lā, nā kuleana like ʻole me ka ʻohana, ma ka hana, ma nā mea o ke kaiāulu, kaiahome paha. A no laila, pehea ana e hoʻoholomua ai a ʻonipaʻa ke lalau ʻia ka noʻonoʻo? Hū, he, he nīnau maikaʻi loa kēia. Noʻu iho, A ʻimi mau wau e hoʻomaka koho i nā mea a ke Akua. ʻAʻole pono e lōʻihi, akā hoʻomaka koho wau. Ua ʻike paha ʻoukou i kēlā wikiō, um, he aha lā ka, ka inoa? He, he aniani nui loa, a laila hoʻokomo ʻia nā ʻano mea like ʻole and i piha kēia aniani. Ua ʻike, Ugh. Aia ma ka, um... He wikiō i ʻike mua ʻia, aia he ʻano. wikiō e hōʻike ma, i hiki ke ʻike ka maka i ka manaʻo o hoʻomakakoho. No laila, waiho ʻia kekahi nā pōhaku nui i loko o kēia mea, no ka mea, loaʻa ʻehiku paha mea e hoʻokomo ai i loko o kēia um, Mm. Aniani, ʻeā? ʻEhiku mea, akā aia i kekahi mau mea he liʻiliʻi wale nō, kekahi mau mea he, he mau pōhaku nui e hoʻokomo ai, ʻeā? A inā hoʻomaka me ke one a laiki paha a mea mea, ʻaʻole lawa ka lumi no nā pōhaku nui. Akā inā hoʻomaka me ka mea nui loa, nā pōhaku nui, a laila, Hoʻopiha me nā mea i ʻoi aku kona liʻiliʻi, ʻoi aku kona liʻiliʻi, a laila hōʻea i ka hopena, e hiki ana ke komo nā mea a pau. A he ʻano haʻawina kēlā e hoʻomakakoho ai kākou i kēia mau mea nui o ke ola. And ʻo, ʻo ke Akua, lana ka manaʻo, ʻo ia kekahi mea nui loa o ko kākou ola. ʻO kāna hana mua, ʻo ia ka hana mua e ka hoʻokomo ai i loko o kēia aniani, ʻeā, i kēia kīʻaha paha, i hiki ke lawa ka hola, i lawa ka ikehu, ka lawa ka manawa e hoʻokō ai i nā hana, nā kuleana a pau o ka lā. ʻIke wau a ke hoʻomaka wau i ka lā me ka pule ʻole, me ka heluhelu ʻole, manaʻo wau, oh, e hana wau ma hope, ʻoiai paʻahana wau i kēia manawa, ala, alalohi paha, a i ʻole nui ke kuleana ma ka hōʻea i ka hana, a E manaʻo wau, e hana ana wau, ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole, ʻaʻole hōʻea. ʻAʻole hōʻea i ka hana. ʻAʻole. No laila, inā ʻaʻole wau hoʻomakakoho e hana, ʻo ia ka hana mua loa o ka lā. And ʻo, ʻoiaʻiʻo, ma muli o koʻu aloha nui i ke Akua, makemake wau e hana i kēia mau mea nōhie loa nona, e mililani aku a e hōʻike aku iā ia nui koʻu aloha, a nui koʻu mahalo kekahi. ʻAʻole wau mamake e ʻeha kona naʻau i koʻu a moloā paha. Koʻu waiho wale i kona mau manaʻo ma ka ʻaoʻao a laila kiʻi ma hope paha inā lawa ka manawa no ka mea ʻaʻole ana lawa ka manawa. ʻAʻole. No laila, pehea e hiki ai iaʻu ke hoʻoholomua a ʻonipaʻa ke lālau ʻia ka noʻonoʻo, pēlā wau e hana nei i kēia manawa, hoʻomakakoho wau e um, hoʻomaka i ka lā me ka pule a me ka heluhelu i ka Paipala I mea e noi ai i kona ʻuhane e noho me aʻu no ka lā piha. I hiki iaʻu ke kia ka noʻonoʻo, no ka mea, inā ʻaʻole, lālau wale ʻia nō ma nā ʻano mea like ʻole o ko. No laila, pēlā nō wau e hana nei i ka A inā ke maikaʻi maikaʻi ʻole paha, noʻu iho, he holopono nō kēlā. ʻAe, mahalo nui. Mahalo nui. Mahalo no kēlā laʻana. ʻAe, he laʻana maikaʻi kēlā. E like me ka ka inoa o ka haʻawina, he hana nui kaʻu e hana nei, pololei, e hoʻomaka me ka hana nui, ka hana koʻikoʻi, ka hana i waiwai nui i ke Akua. A laila nā mea ʻē aʻe, nā kākoʻo paha, nā kōkua ʻē aʻe, nā mea liʻiliʻi hiki ke kōkua. A laila ua a I kēia lā, i kēia lā, mahalo wau i kēia uh, papahana o Kula Kāpaki, ka hui ʻana o mākou no ka no Kula Kāpaki, akā i kēia lā ua hoʻokuleana ʻia kaʻu keiki ʻohana e aʻo i ka haʻawina i ke, no kēia lā. A laila ua haʻi ʻo ia iaʻu, ʻaʻole hiki iaʻu. No laila ua mamake wau e hoʻopaneʻe no ka mea kēia lā ua paʻahana nō wau me kekahi, um, ʻae, he Lāpule, akā ua pono e kōkua i kekahi me ka neʻe hale. No laila ua noʻonoʻo wau, okay, Pono wau e hana i kēia. E pule ana wau. No laila, pehea e hiki ai iā ʻoe ke holomua? Pule. Pule wau. Ua pule wau no ka ikaika e kōkua me ka neʻe hale. Mo, uh, me ka, um, me ka makemake ma koʻu alo. Ka hauʻoli e kōkua me ka neʻe hale. A, a ke pau i lawa ka manawa i hiki iaʻu ke hoʻomākaukau i kēia haʻawina ma ka minuke hope loa. Akā, e like me um, Nehemia, ua hōʻike, ua wehe ʻo ke Akua i ala i hiki ke hoʻokō, no ka mea, ʻo kēia hui ʻana, kēia papahana ʻo Kula Kāpaki, he hana nui i kā ke ke, ke Akua. No laila, me ia manaʻo, inā paʻakikī kou ala, kou lā, e mai poina e pule a hoʻomaka me nā hana nui ma mua o ka hana liʻiliʻi. ʻAe, a ʻo kēia koʻu haʻawina e waiho ana ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, e pule hoʻokuʻu wau. ʻAe, no laila, mahalo a nui iā ʻoe e One ka hoʻomākaukau ʻana, um, keu hoʻi ma ka i mea e ma ke ʻano he pani no kekahi i hiki ʻole ke hoʻokō i kēia lā. A mahalo nui ka hōʻike ʻana mai i kāu ʻōlelo hōʻike ʻoiaʻiʻo I ke kūpono o kēia mau mea a, ne, a Nehemia, a laila, pēlā pū nō kākou kekahi, ʻaʻole kākou kānālua iki. Inā he hana na ke Akua, nāna nō e hoʻoikaika mai a hoʻoulu mai a hoʻonui mai iā kākou i mea e, i mea e kō ai kāna hana. No laila, mahalo nui kāu hana kēia lā. Mahalo nui iā ʻoukou e nā, um, e nā hoa e e hui pū ana me, me māua i kēia lā, a lana ka manaʻo e ʻimi nō kākou i ka hoʻomakakoho i nā mea nui a ke Akua, a ma hope mai, holo pono nā mea ʻē aʻe. A me ia mau manaʻo aloha nui kākou, a na One e hoʻokuʻu iā kākou me ka pule hoʻokuʻu. ʻAe, mahalo nui. ʻAuhea ʻoe e ke Akua ka Makua mau loa, eia nō māua ʻo Kaipolani ma ka hopena o kēia hui, hui ʻana. Mahalo nui iā ʻoe no kēia wā i hiki ke um, aʻo mai loko mai o nā puke hemolele a mai nā kūpuna i hala a i hiki iā mākou ke holomua ma ko mākou ola i kēia manawa, a no ko mākou mau hanauna e hiki mai ana kekahi. Mahalo nui iā ʻoe e ke Akua no kēia mau mea nani, ʻo ia hoʻi ka zuhi a me um, kēia ala i hiki ke kaʻana aku ʻoiai ʻaʻole mākou ma kahi like. Mahalo nui a mālama um, i ko mākou mau hoa i hiki ʻole ke hui me mākou i kēia lā, a i ka wā hou i hiki ke um, wā hou e hui ai. Mahalo iā ʻoe e ke Akua no nā mea a pau i hāʻawi mai iā mākou. Mahalo no ka hiki ke kūkā kamaʻilio me ʻoe a kōkua iā mākou e hoʻolohe e hoʻolohe a e hai, hahai um, nā mea i lohe ʻia. A ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana ma ka inoa o kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. A hui hou! A hui hou! Maikaʻi.